Ydych chi erioed wedi ystyried gwirfoddoli ond ddim yn gwybod ble i ddechrau? Efallai eich bod yn pryderu y byddai'n cymryd gormod o'ch amser. Neu efallai fod gennych chi rai cwestiynau a ddim yn gwybod ble i gael yr atebion. Dyma rai awgrymiadau defnyddiol am wirfoddoli a chyngor ar sut i ddechrau arni. O helpu mewn banc bwyd neu gyfeillio rhywun dros y ffôn i warchod natur yn eich coetiroedd lleol, mae llawer o wahanol fathau o wirfoddoli. Yr hyn sydd ganddyn nhw i gyd yn gyffredin yw ei bod yn weithgareddau yr ydych yn dewis ei gwneud am ddim, sydd o fydd i'r cyhoedd neu eich cymuned ac sydd ddim yn eich gwobrwyon ariannol. Hyd yn hyn, mae'n swnio braidd yn unochrog, ond mae hyn ymhell o fod yn wir. Mae gan wirfoddoli lwyth o fanteision i'w cynnig i'r gwirfoddolwr hefyd. Mae gwirfoddoli'n edrych yn wych ar eich CV ac yn helpu eich gwahaniaethu o'r gweddill pan fyddwch yn gwneud cais am swydd. Gallai'ch helpu ennill profiad a datblygu sgiliau newydd. Efallai y cewch gyfleoedd hyfforddi ac y cewch gynnig geir da hefyd. Efallai eich bod yn ystyried newid gyrfa neu nad ydych yn siŵr a bydd swydd yn iawn i chi. Beth am roi cynnig arni drwy wirfoddoli yn gyntaf i sicrhau ei bod yn addas? Mae hefyd yn ffordd wych o wneud ffrindiau newydd a dod o hyd i bobl a diddordebau tebyg. Oeddech chi'n gwybod y gall gwirfoddoli wella eich lles? Gall helpu eraill roi lawer o foddhad i chi a rhoi teimlad o bwrpas i chi. Beth os nad oes gennych chi lawer o hyder a'ch bod yn credu nad oes gennych chi lawer i'w gynnig? Mae gwirfoddoli'n helpu chi i fagu hyder mewn amgylchedd cefnogol a gall rhoi eich amser wneud gwahaniaeth gwirioneddol eich cymuned. Mae gan bawb rhywbeth i'w gynnig. Yn bwysicaf oll, mae gwirfoddoli'n ymwneud â gwneud rhywbeth yr ydych chi'n ei fwynhau ac mae ffyrdd i bawb gymryd rhan, hyd yn oed os nad oes gennych chi lawer o amser i'w sbario. O wirfoddoli mewn chwaraeon, ysbytau, carchardau, prosiectau ieuenctid, caffis, grwpiau cymunedol a llawer mwy. Mae rôl ar eich cyfer chi. Mae meddwl am yr hyn yr hoffech chi gyflawni drwy wirfoddoli yn lle da i ddechrau. Ystyriwch beth sy'n eich cymell i wirfoddoli. A'i cwrdd â phobl newydd ydyw. Rhoi teimlad o bwrpas i chi. Neu ddysgu sgiliau newydd. Gall yr ateb i hyn helpu chi i fynd i'r cyfeiriad cywir. Pa sgiliau a phrofiad allwch chi eu cynnig? A oes gennych chi unrhyw ddiddordebau neu hobïau? Mae gwneud rhywbeth yr ydych chi'n ei fwynhau yn bwysig iawn i sicrhau bod eich profiad gwirfoddoli yn un cadarnhaol. Mae hefyd yn bwysig sicrhau bod eich gwerthoedd a'ch credoau yn cyd-fynd â'r sefydliad. Pa achos neu fater ydych chi'n angerddol drosto? A'i cefnogi'r amgylchedd? Mynd i'r afal a thlodi bwyd? Cynorthwyo pobl ifanc? Dilynwch eich angerdd i ddod o hyd i swydd wirfoddol sy'n rhoi boddhad i chi. Ystyriwch a ydych chi'n hoffi bod yn rhan o dîm, neu a fyddai'n well gennych rhoi cymorth unigol? Ydych chi'n hapus gartref, neu aw'n well gennych fod yn ymarferol ac yn fwy egnïol? Gall meddwl am yr ystyriaethau ymarferol sicrhau bod y swydd yn cyd-fynd â'ch ffordd o fyw. Ystyriwch pryd yr ydych chi ar gael a pha mor aml. Pe un a hoffech chi wirfoddoli gatref neu'n agos at gatref, neu yn rhywle a chysylltiadau trafnidiaeth da. Wedi ystyried y pethau hyn, rydych chi nawr yn barod i chwilio am swydd ac mae cymryd rhan yn hawdd iawn. Efallai eich bod yn gwybod yn barod ble yr hoffech chi wirfoddoli, enghraifft ar gyfer eich bwrdd iechyd lleol, cyngor lleol neu grŵp cymunedol neu elusen. Gallwch ddod o hyd i fanylion ar ei gwefan neu dudalennau cyfryngau cymdeithasol ynglŷn â sut i gymryd rhan. Gall eich canolfan wirfoddoli leol roi gwybodaeth i chi am wirfoddoli a helpu eich cyfeirio at gyfleoedd gwirfoddoli yn eich ardal chi. Gallwch chi hefyd chwilio ar-lein. Mae gwefan Gwirfoddoli Cymru yn cynnwys cannoedd o gyfleoedd gwirfoddoli ledled Cymru y gallwch chwilio ynddynt am y cyfle iawn i chi. Peidiwch ag oedi, dechreuwch chwilio heddiw.